И берийн ахча хьайна дезар дан дезаш ду аьлла хетачу хьолехь дохка мегар долуш ду иза. Кха шайн дарбан хуьлийла шуна, юучун хуьлийла шуна, я шайн хӀусаман хуьлийла шуна цхьаъ чохь оьцу, эца езарг эцар. ХӀунда аьлча и бераш шу ду, тӀаккха цуьнан ахчаш шу ду. Хьо хьан даьхни хьан ден ду аьлла. Цундела берийн даьхни и дас-нанас лело йиш йолуш ду, амма зуламе а ца деш, царна эшаме долче дӀа а ца доккхуш, цхьа тӀех а ца дуьйлуш, исраф а ца деш. Исраф а ца деш, хайр доцуш, цхьа дезар доцуш лело мегар дац. Вуьшта пусар а деш, сий а деш, гӀетикх а деш, хаза лело деза иза. Цу кепара берийн даьхни, берийн ахча дас-нанас лело мегар ду, чохь долуш долу хьашташ кхочушдеш, нийса цу беран бен дохка мегаш дац бохург, иза, валлаху аӀлам, нийса дац.